Nggih. Nggih, pinaka guru rupakan ipun Ketut. Raris puniki belinipun. Raris méménipun niki jadiki. Nggih, oh niki méménipun nggih, mémén. Tiang nyaca sakasiki puniki wantah belin-belinipun, paman-pamanipun, wantah keluarga ageng titiang, sané mulang kapatutan sareng nitenin sepuluh pali padarma swakan ring galah sané becik puniki. Inggih, Ida Dané, para pamirsa dan semeton sareng sami, kadi asapunika riin pamahbah titiang pinaka nyembrama sapangrauh para panglingsir semeton sareng sami. Menawita sané mangkin wénten mabuat jagi pacang baosang, galah pacang aturang titiang majeng ring panglingsir titiang saking kelod. Inggih, galah terus. Suksma ring Sang Guru Wakil, sané sampun mapica galah ring titiang, jagi pacang matur amatra ring ajeng para panglingsir sinareng sami. Nanging sadéréng titiang jagi pacang maturang atur ring ajeng sinareng sami, tan lali titiang surut-surut nunas pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kénten kaidan. Taler Ida Betara Betari Hyang Kamimitan. Dumadak dumadik napi sané jagi pacang baosang malih bos-bos, sida mamanggihin antar tur labda para kasidan don, malarap antuk pangastu. Om Swastiastu. Inggih, dané mangku sané suciang titiang. Kénten taler menawi wénten suryan titiang, istri titiang, nyarengin pangénduwé rasané rahina mangkin puniki, sané dahat mustikang titiang. Kénten taler angga panglingsir sinareng sami saking pacang mapamuatur amatra. Nanging sadurung titiang nglantur matur, lugrayang titiang ngaturang rasa angayubagia, dreda subakti ring linggih Ida Sang Hyang Prabu utawi Ida Sang Hyang Widi Wasa, namakané Ida prasida tedun. Malingga malinggih ring purwaning daksina, tedun turu baos duén, mangda prasida napi ja pacang baosang, napi ja pacang pikangkama, prasida mamargi becik pamargi. Ngiring cakupan karnané aku pamargi. Om Swastiastu. Dané mangku sané mangku suci, sané dahat suci. Panglingsir saking Banjar Jepet, sané bakti titiang. Pinaka panglingsir iki sané wangiang titiang. Asapunika taler atun titiang, Ratu Aji, sané wangiang titiang. Panglingsir titiang saking Banjar Anyar Kaja, sané dahat tresna titiang. Malarapan asung kerta lugraha Ida Sang Hyang Paramakawi, Ida Sang Hyang Widi Wasa, prasida raris titiang. Kekalih Ida Dané sareng sami mapupul riki mapadu wedana ring acara utawi wimbakara sakadi punika. Raris tangkil rauh titiang sakadi puniki, kairing, ngiring makadi Gustin titiang, nyaman-nyaman titiang, riantukan maketel tanah, mabuat sarat pisan. Dumugi malih pisan pangrastiti titiang. Dumugi pangaptin titiang, né saratang titiang prasida kadaging. Atur titiang mriki boya ja nénten tios, tiang ngelah pianak makadi Madé. Masatua sareng titiang, Pak. Riantukan Dé suba madan kelih. Yén sing pelih ban Dé, Dé mirib suba pantes nyalanang né madan Wiralasta. Bo Dé ngelah. Wénten tatiang tiang wénten kocap mapaiketan tresna kapitresnan. Nika né jang titiang ki gambar titiang. Atur titiang mriki. Wénten kocap kapitresnan, katresnan riki ring anak alit jumah jero riki. Yén ten iwang. Kéto. Nika pamekas unteng tetujon titiang. Nika né mabuat ngawasanayang raris titiang mapupul. Ngrembug sareng sami mangda prasida matur ring panglingsir riki, ring jero riki. Pangrastitiné nunas ring srecan Ida Sang Hyang Parama Kawi, Ida Batara Guru, lamakané mapaica. Napi ja ulah tiang, napi ja pangaptin titiang, napi ja saratan titiang mangda prasida. Nika nyené mabuat mawinan titiang tangkil sakadi nika. Aksamayang pisan titiang. Kadi atur nyaman titiang wau, yén daging bebotan tangan ten wénten niki atur titiang. Titiang matalang. Matalang titiang daging niki wénten raris panyanggra sakadi asapuniki. Genah titiang ring Sungguh Dwara, dumadak dumadik, setata mapaica karahayuan, karahajengan, tur maning ngicalang sahananing malu. Nika nyen unteng tetujon titiang, dumadak dumadik, mangkin ring sajeroning wimbakara puniki, atunas titiang puniki panglingsir duéné saking jero riki. Mangda lédang sapunapi ja patutnyané. Riantukan panak titiang sampun kalulutang asih, mangda prasida kocap ngamargiang nglantur ngadan manusa manut tekéning sesana. Sapunapi ja sesanané, ngiring kasareng-sareng daging malih puas. Inggih, panglingsir titiang sareng sami sané dahat baktiang titiang. Pamekasnyané sané sampun maraga suyana, sané sampun ngwikanang ring sajeroning wimbakara puniki, aksamayang pisan. Duaning titiang puniki nambet kalintang. Menawi wénten atur titiang tan manut, antuk titiang alpu ring sastra, tuna ring wiwéka, lédang aksamayang. Amunika dumun, malih pisan ring wénten tambahan titiang, nika malih jebos titiang pacang. Kirang langkung ampurayang. Walian titiang galah. Sané katiba ring awit titiang. Sadurungé lugrayang titiang nunas pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Duaning sangkaning sih pasuécan Ida, Iratu Ida Dané, para panglingsir saking Purusa lan Pradana, ngamangguhang karahajengan, raris prasida masadu ajeng ring galah sané becik puniki. Malarapan antuk aturang pangastungkara angayu banget. Om Swastiastu. Inggih, dané jero mangku, sané maraga suci, sané banget suci titiang. Ratu Anak Agung, sané pinaka panglingsir puri saking Umah Anyar Kaliran, sané mustikayang titiang. Asapunika taler para panglingsir saking Angga Purusa lan Pradana, sané nénten carca titiang siki kalih, sané banget kusuman titiang. Asapunika taler calon sané rauh niki taler kusuman titiang. Lan Iratu Ida Dané sané nyarengin galah puniki sané taler kusuman titiang. Ring galah puniki titiang kacawis mangda prasida ngawéntenang atur, duaning sané wau wénten baos utawi pangedih siki saking pihak Purusa. Ring galah puniki titiang nunas ampura dumun, titiang nunas galah. Duaning titiang sakeluarga mangda prasida raris polih niki natasan niki ring atin titiang. Sapunika raris lédang pasana jebos, titiang jagi nunas galah. Anak ditutut, ditutut. Nggih. Beli, apa, Ketut suba mirengang ada raos panglingsir saking kelod, kocap niki ada tetagon Ketut né madan. Kocap suba Ketut lulut tresna kapitresnan. Nah, pang sing yén beli jeg uju-uju jeg ngorin ngelebang anak Ketut pang sing di Tuli nyén mara beli maseselan. Nah, jani beli matakon. Saja nyén buka kéto, aning busan nak mara panglingsir gén saking ning masadok. Sing beli ningehang, beli matakon, beli saja kéto. Suksma, panglingsir sareng sami, keluarga sareng sami, beli sareng sami. Oké, memang jadi ya, senang, senang. Nah, yén saking Ketut, nah, beli suksma sampun mirengang. Saking mangkin, titiang manut taler mangda uning titiang sané jagi nganggén niki mangda wénten taler punapi, titiang mataken, wénten sepihak niki nyatuang tresna mangda lantur kabaos aduh, tresna kapitresnan apa saja patuh. Nggih. Nggih, suksma. Inggih. Panglingsir sareng sami niki mawali titiang ring bebaosan. Duaning panglingsir sareng sami saking Purusa lan Pradana menawi sampun miragiang niki pitakén titiang ring sang kalih. Duaning sampun tresna kapitresnan, titiang nénten purun ngwalakara pamargin sang kalih kéto. Malantaran punika, titiang puniki sareng panglingsir sami sumasarnyané sakadi mundut barong sané durin niki. Niki satmaka adin titiang anggén titiang ulu, raris sakadi asapunika. Tetujon tetua adin titiang, titiang pinaka panglingsir wantah jagi nunut pamargin adin titiang. Nika, pamekasnyané punapi ja antuk mangda prasida sakadi baos wau, mangda prasida antar ring sajeroning pangaptin sang kalih. Sakémaon niki wénten taler pinunas titiang, niki titiang madué adi, yén jaeg, jakti sampun, puh sampun, janten kantun wénten kakirangnyané. Raris ring sajeroning pamargi, ring sajeroning, napi wastané, kawéntenan ring drika janten sampun matiosan ring driki. Kala punika ledang puniki. Pamekasnyané tiang taler mangda uning. Panglingsirné guru rupakané. Niki. Niki, nggih. Nggih, nggih, Pak, nggih, ampun, ampun, nggih. Nggih, titiang nunas niki kapertama. Sané wau sampun sang kalih adung tresna kapitresnan. Titiang nunas puniki kapertama ring panglingsir sané nganggén adi titiang pinaka mantu. Daging jebos sakirang niki adi titiang. Duaning sampun majanten sakadi atur titiang wau wénten sané kirang. Raris panglingsir sareng sami taler Ratu niki pinaka, napi wastané, pinaka mudaning ring umah, napi umah anyar nggih. Banjar anyar. Ledang taler ngenikin niki adi titiang sampun wénten drika mangda jangkep prasida nganutin ring banjar punika. Inggih, wantah sakadi asapunika, untengnyané titiang sakeluarga nénten nyutetin tetujon sang kalih, mangda prasida nglantur raris nincap ring grihasta asrama. Raris napi sapulah palihnyané ledang panglingsir sané. Inggih, sakadi asapunika atur titiang, menawi ta akéh titiang atur, janten akéh iwangan titiang. Punika sangkaning kawimudan titiang, ledang pangluih Ratu Ida Dané ampurayang titiang bosanang ngatur antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.